Naam. Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, Comores Info, CDN, tosa na salamu, rehma na amani, na zimwendeleni heni mahali ikao ndo mtsunga. Hama ye namna ikao rizonesa usiku wa juzi, ya umjuzani yokaya usiku wa maudu, tarehi 15 yaho mwezi wa utu, waho mwaha 2024. Iladhimu haini Mkomori yaonese utukivu wahahe uhusu ze taabu ikao ndo ziremao yentsi, dje namna ikao uhusu ye siasa ndziro ikao ndo yabaliwa ni e mwanadamu wahe uliyo raisi wahe daula, Athumani Azali, pvwadzima ne famiyi yahe ikao watsauwa le dzina lini lambwao du père et fils et du petit esprit. Yapvo nge ngariyeshelezao yokaya ngasina mheshimiwa, shababi, ikao harenge ye azma ya utrendeya mbwana, makati ikao ngaridjuwao kaya ngapvo wala ikao Wakomori wakauhale ezitswa hakuu hauweshiliya, bal rikao hantsi ukaya waka ndo malingo yo hamiya wa imma hobo ngwahipvendza holiho nde ze ikhtilafu za kisiasa ikao ziwajuza ya ukaya wanadamu wao kapvatsi sange ndzima wadjo utrendeya mbwana holiho nde madzi mendji ikao ngayo malufini hao, hazila zitrendwa za kisiasa ikao, au rambe izila dhwamana wakanazo, wazirumia ha ndzia za kisiasa, wadiwaza ukaya hwenda mahakama ngadjo yadunga. Pvwenge leo wadjihundru ukaya Raisi Azali, haini yendo heyaleji ngumweshelezizo ukaya yewe, bo iki, pvala huka ho la douane, bo Mwinyi Bara, pvala huka gouverneur, bo fulani kadha, bo Abdou Sow, pvala hutsidiwazo katika mi nawe, ngapvo mali nizidjuwao pvanu wazipveha, bo fula, pvala hata he piya yahao, bo ngwahipvendza Azali, ha heno wakati ngweshelezizo e mabanguzi yahao. Apvwenge, leo rahundra shababi, hama nde mwananyasi Mohamed Abdou Saad, ikao haonesa yokaya malgré o unono mshashi yalo nuwo, sha kana udjuwa yapvatse mihono, hamba maudu ngurwayo ze mbuda, yatrende bo Wakomori, mumdungo dingoni, yende yakentsi haudai ze haki, apvwenge ngudjo djadjusiwa, ngudjo ulwaya, ngudjo fungwa, sha hamba na mdje mtsiriye ba ngamdjo trende, heni zidjo trende, ngazidjo nihundra, nge nyinyi zimhundre. Na pvwenge, ngumparoni bo Wakomori ha windji, usiku wa maudu, bo ngwahipvendza, harumwa omdji wa Moroni, wende mwaonese yokaya kaitsi haki, yokaya Mkomori, ze ndza zinu, randzi pvala hata pvanu, kapvatsi shawiri. Mwende mwaonese ukaya bo Wakomori, kaitsi haki yoka ze nyora zinu, bo ngwahipvendzi pvanu, randzi pvala hata leo, kapvatsi shawiri. Mwende mwaonese wadja ukaya ze taabu za unono zinu, kazitsi haki yokaya randzi pvala hata leo, kazitsundri ha shawiri. Mwende mwaonese ya ukaya kaitsi haki bo ngwahipvendza yokaya izo rakubaliana rendese tsi ndizo zendesiwao. Yapvwenge leo eka we mwana Mndzuwani, ikao bo ngwahipvendza yetru wedjibwa ido hurunga, enda onese ungwana wahaho, uonese uka hudai nge hushindwa. Enda harumwa e maandamano maudu. Yewe mwana Mmwali ikao wedjibwa ka eturu yatru inu idje hurunge, ende mwendo ihurunge pvaho. Yenda oharumwa e maandamano maudu waonese uka pvanu mi mwana Mkomori wadjau ze haki zahangu mi djo zidai. Bo ngwahipvendza, shababi, ikao nguoneso ukaya pvanu we mwanantsi, hwenda maudu dhwamana zinu uzihundre pvaho, yenda waonese uka we mwanantsi ni haki yaho uidai. Mbaba, ikao huzaya hulele, leo hushindiha, yenda waonese uka pvanu we mwanantsi ulo pvontsi dju haki yahaho. Ongwahipvendza leo uwawade tsawao wadjusa ezitswa, ye bapvo nyi wanono, ngamdjoka humrantsi e mwananyasi Mohamed Abdou Saadi, yatrende mbwana, yende yadjihundre yapvo hayeshe. Wo, ngarimweshelezoni uka, we swihe yahahe ngiyo ntsashi raha nanyi. Yapvo, bo Mngu ahipvendza, ngaridjuwa ukaya ye Komori itrilwa harumwa twabiya mbi, ya ukaya yo kayina makati ya mahususu, ya trêve, ya ukaya ifo mwanadamu yatsahe haki yahe sha, henu wakati shuhuli iliyo, ye utsaha we shuhuli, hende yazine, raha no udjiwanili. Yapvo nge, hama nde namna ramonesani juzi, yokaya, Mwinyi Baraka, eka kweli we Mkomori, ngandzo suku wa maudu, woneso ka we Mkomori, we dhwamana, hudjo handza wanu wadamu wahunike zo dhwamana ulo nizo uzitsahao. Yenda harumwa mandamano. Hau, yenda harumwa maele. Abdou Soef, huoneso ka we dhwamana, bali hudjo handza wo dhwamana wa Komori. Yenda harumwa mandamano. Hau yenda harumwa maele, urentsi wa Komori watsahihe. Kiki, utsaha ze dhwamana zinu, ngaruhulindao harumwa mandamano, hau wende harumwa maele, urentsi wa Komori watsahihe. Hata he piya Salim Burhan, nyi ndo mdjuwao ika ngamwendo ngawe maele usiku wa maudu, hau ngamwendo mwengari wa Komori mdaizi haki. Almuradi, ngariparao emasiwa piya, oharumwa omdji djindji la Moroni, oharumwa emandamano yanu. Rihuye Komori, hau rihafilihe ne maele, bo Mngu ahipvendza, eka ya roho mbani ngerudo wambo ukaya, yentsi ngendo nayi. Karitsina zindji zo mwambiyani, karitsu mfariyani, e Komori inu yahatru si nanyi, almuradi ndo mdjuzani yokaya, owawade wadjuha, Mohamed Abdou Saadi, wo itsi mdru ikao, nguhimwe he mindru mili yahe sha mpaka himise mindru mine, apvo nge hatrende yaonese ukaya na mundru nge, apvo nge ngaridjo ziona isuku wa maudu, eka kamdjenda, yapvo ngariyeloka e Komori, inu ntsi ya utsaha maele bahi, sha inu tsi ntsi yandzo ilelwa. Wassalamu alaikum, wal afwa minkum, wa jazakumullah khair, ahsantum. Ndo mweshezano kwa usiku wa maudu, haswatan wana wa Komori piya, mdjihundra wo harumwa e Komori. Bo Mngu ahipvendza randzi Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Ridjo handza, owendji hanyu, hatru, rengariana harumwa ze capitale mbali na mbali. Rambe ukaya tsi haki. Sha iho Moroni, bo Mngu ahipvendza, ndo mdjuzani ukaya Mohamed Abdou Saadi, hesa hatrende yaye mbwana, naye hamba katsuredjei dingoni, apvo nge nyi madhwamana, ika mzo ya huruma, na mrentsi, mtsende, e mashababi tsao ngwankuliyao. Apvo nge ndo pvanu ridjoka uona, eka entsi inu ngiyo na wenyi, hau entsi inu isaketsi na mwinyi, entsi inu ngariyandzao, hau karitsuyandza, almuradi, ye famille, au nom du père et fils, ani, de famille, Azali, Fatihu, ndo wana piya, wesa wakaza ngwendao, hasara hanyu, eka ngamwandzo redjea harumwa utwana rido rumwani Msafumu, e famille ya Msafumu, ne famille ya Said Ali, ne famille ya, ha? Apvo nge ya Bibi Fatima, au ne famille ya Sultan Abdallah, nyi ndo mwonao eka ngamwandzo redjea harumwa ufaume uwo. Hunu eza hatru na walezi rambilana. Wassalamu alaikum, wal afwa minkum wa jazakumullah khair. Ahsantum.